Hanya highlight suku ani video. Kini video kanok thumbnail title nugu same kanang tombe video kaito. Chini gospel hatai belbari gospel hatai chini conference general conference pada chini rehearsal date. Jeng rehearsal khanya bagai thang to nro an bak an channel ko tlok like chari kom khai tai share khai puno hate pa tha jara nai to ani video chung puno ki chicha nai to ni om ha kana chung tabara so go ya ko ni kicha gan sama rokhe khunung ya rehearsal ko chung gan sa bai ayang state digim ayang montol pana chema ji chung nai bagai thanglai tongo dol dol khadara songrok tongo mama songrok bai song to no chini choir group rock mongka sung rehearsal khaibai berat lai kicha te berat ni thanglai tongo norok nugui manai tebo nai to ni channel kotal pheke comment khai like khanta podi subscribe khanta podi nok nom hage nang update dibi tone thai norok nai mus to khai mo general convention mo samung rasamu 30 tarik ni Snow chung thanai khana ngai 31 tarik ni siming mo program chol nai je chini khaja ta kho bukhurok Uzbekistan je bilbar stand chas ni takurok bukhurok phaika ke norok mala lanye phaibai di ton palke nalanya bage khatung khaja ke busu tong thona busu na di moka chung khaja ong khobai ang mama so khaja ong kholai tongo I ko moka ro khachla rong ni mai chajanai hawa hasu kapai khumia tin ro kha pai khna sungmia rehearsal date mi rehearsal khai phelega mo haja khawi kicha lengkha chung lengya koni kicha video nong phang na sagi to mani norok nugu ni mangkhana ani channel ni bising te chin takhoro bukhoro norok phai ta kham ang manna malanya site one norok ani video comment khiti tai malalai ne sing my audience nong no khatung khaja ka lam sago phai ka ham jotoni bukha baina lam sago phadi phaibaji malai ne aro palke photo bujak lai nai bujak kang samna lai nai musamung na lai nai Junghi karo mokai haro panas cengjanai section haro panas cenara musamung naro samung nai mokai naro nugu ni manai phaibai takhro bukhurok nong ni bagino omo hai jotoni khadong khaja kiston taku bukhurok phaibai nai hebai di bosu tong thona bosu satno kaitone kokte khana boi sing khak samma manai sing tong thong manai chuknawa habanta hamane sini kaitone koksen sing kothma ka hama khana layane phaidi takhro bukhro tong bai jatna palke sini subraino lam sogoi brom ruwe sing tong layane abon bagino anki jicha video khaine phono ko janta bisingo thanai nong aron bisingo bucha kang complain ka busuk india phonok nai norok nai toni an channel first hate last dorati an video nai sitati kom kam montol amo state arona bistini borong orang bisap songra sungnai naidin busuk nai thoka moslam dini khate khna kate nai thana islam ke naidin bo hai nai thoka ani bukhala onek sangjak onek tong thokjak mohai pandao thangai celebration khane bagi tong thomani khatung khaja ke bukhabo asna tong thokjak norok le bahing jabai ka sabai takhro bukhro angkha onek bhai bukhabo happy jak sung tabu ara kichi cha golai nalai photo bujang nalai tongo photo shoot norok ni khatung khaja norok busuk naine bagi soi comment khai kom khai moka sini quality ni bori bottle boro video start tongo jatno gona bagi abone bagi no sungtini saimala nei am hai video no busuk khatung khaja ka phalai ja busuk ei tam sanama chung sari lagi cha dek khong ko ka sari khne ngene an para सब एकदम तमाम सब hai che cho yên lại cha rồi gan ở sau nó bagi nó rồi nugi mana biskan salah tabu kalai dong aro photo bolai ne bagai photo shoot kene bagai ready 1 2 3 on your mark help go tam leng nai kula kem mu ko video itu masuk deh pokok ayang ni nei ayang ya yang thane khai ugur khai thana khai balik ha masih tak khai ke modara mote kamera sere muda masuk di sini li kiri ini video sih tarannya apa video khai ka tongkore video Pajak stuck ke. Tang rambut sekarang aku pernah buat saya kawan.
sik sakari normal video phunok chine ang kok kom na chatne normal nuge nang khana bosik na thok bosik thok khaton khajaga to naina bagi ready ke hebai di tong tok cha tok nai one get cha jang ko lang na video ta cha ni na thoka for watching my video. Next video run channel check kari naik tapi te phone kata kata